Tulou TV News entute na vek un chibai, news simtu Melody Valte, thuthang lak tomte. New Bazar ah tu zingkal baihtakin a kipatna theih chianglouh mei in inn bangzah hiam kang. Thuthang a kim zaw in, Hollywood Street, New Bazar ah tuni March ni 23, kum 2024 zingkal baihtakin a kipatna theih chianglouh mei in inn bangzah hiam kang hi. Hiai meikang ah inn nga kang in inn khat pehsawn manlou a, phelhmit himahleh inn nih hoihtaka kangtum in inn dang thumte ahihleh pakka building ahih ziakin kangtum thei kei mahleh innsung van leh bangmah laktak ding omlou hi. Innkang neitute ahi uleh N Zathanga, Thangsuanmang alias Mangpi, Biakmawi leh Rualneihkhumi hi ua, dawr leh fast food banah tenna inn dia mi tamtakin a luah uh ahih ziakin thuchian theihkhiak a haksat banah van bangzah man kangkhia hiam chih leng theihchiang hi kei mahleh dawr leh godown banah tenna dia kizang ngen ahih ziakin crore bangzah hiam tung dia hisap hi'n kigen hi. Meikuang ahihleh a nasat mahmah ziaka inn bangzah hiam kipehsawn hi'n kigen a, thil tung theih phetin fire brigade in a mun delh pah in phatuam ngai mipi toh meikuang phelhmit sawm mahleh uh phelhmit theih pah hilou in zingkal khovak nunga phelhmit theih a om pan hi'n kigen hi. Meikuang kipatna theihchiang hi kei mahleh electric short circuit ziak hi dingin mi tamtakin muanmoh thu gen a, thil tung hun in Joycel Niangneihkimi in patauh luat ziakin inn sawng apan kitawm khia in liamna tuak a, damdawi inn puak tung ahih nung admit in om hi. Meikuang phelhmit ahih nungin mimal leh phatuam ngai pawl khenkhat in meikatna nung hepkhiakpih in sun hun in na sem ua, YMA Lamka Branch in leng a member uh Zathanga in hiaibang thil tung a tuah thuakpih kawmin sep theih om bangbang semin nungak tangval in social work nei in huchih kawmin a gei a innkangte apan thilsia leh meivu paihkhiak ngai omte paihkhiakpih in gari zangin nawnkhiak sak uhi. Innkang laka Zathanga tenna nuai ah Chengza dawr kihong thak om a, Mangpi inn ah second hand bag zuakna leh fast food kizuakna om in, Biakmawi inn ah second hand dawr banah tenna dia luah ahih banah Rualneihkhumi inn ah leng innkuan bangzah hiam a teng banah godown ding leh dawr dia kiluah hi'n kigen hi. Thil tung toh kisai a awlmoh a delhkhawm khosung mi leh vengkim nai a omte, Lamka khopi sunga private tui supply banah District Police, Fire Brigade leh Assam Rifles tungah Hill Town Village Authority in news tungtawnin kipahthu gen uhi. Zana dar 2 vel khanin, helai New Bazar, Hollywood Street ah in kang tih a. Chuanin helai ah hian kan member te Pu Zathanga Neihsial te in a lo tel ve a. Chumi bensen chuanin vawiin a YMA in tihfai hnatlang kan nei a. Hei kan member te kan motor te kan han dil khawm a. Chuanin tunah hian kan inpaih mek a. Thenawm ah in pali panga lai lo kang tel a. Heng thenawm te pawh hi kan puih theih ang ang hian han pui a. Amaherawhchu duhthusam ang hian kan pui zo thei lo a. Pawi pawh kan ti a. Hei nia, a kang hi a kang hneh hlawm em avangin engmah chuh hman lo kha kan ni a. An thawmhnaw lo kang nasa tam a. Thawmhnaw seng hawi tur pawh nei hlawm lo. Helai vawiin nizan, tukin a kang tuar te an lainatawm tak zet a. YMA chuanin pawi kan tihpui a ni tih kan lantir nan ti hian a tu sawi loin a theih theih kan pui kual a ti hian kan thawk tawp a ni e. Central Village Defence Force, CVDF in panpihna pia MLA khat tungah kipahthu gen hi. CVDF in Meitei galdouna dingin pan nasataka a lak laiin CVDF gari Tata Youth BS6 pickup engine kisia phatuam ngai tak leh kiphal taka LM Khaute MLA in a bawl hoihsakna tungah CVDF in lungsim tawngah kipahthu genin a kibiakzohna a leh tampiin Pathian in vualzawl leh chih a thumna uh ahihdan kipahthu genna Thathang Langel, Secretary, CVDF in taklang hi. Young Vaiphei Association, YVA, Compound Veng Unit in tuni March ni 23, kum 2024 zingkal dak 7 apanin veng sunga lampi siatna munte bawl puahpha in social work nei uhi. Huai hunah YVA Compound Veng Unit apan makai leh member banah veng sung mipi tamtak paikhawmin YVA Unit fund zangin Tedim Road leh Tipaimukh Road kikal kikawmtuahna Compound Veng huap sunga lampi siatna mun khenkhat puahphatna nei uhi. Hiai toh kisai YVA President Luaithang apan thu kiza danin Compound Veng sung a diaka highway nih kikal kikawmtuahna lampi ahih ziakin lun mahmah in, nitenga tawlnga lou a private gari banah nasem gari taituah den a, hiai lampi tawna taite adia lampi siatna munte nuamlou mahmah ahihman a, YVA compound veng unit in awlmohna liantak toh amau unit fund zanga balu single lei a vengsung mipi toh pangkhawm a lampi puahpha social work a nei uh ahihdan gen hi. Sa leh gal laia buaina leh haksatna tuamtuam omte MLA ahihkeileh government lam hi'n mimal kiang hitaleh kithuahpihna leh panpihna chihte va tut theih mai hilou a, hiai lampi tawna taituah garite khualna leh awlmohna liantak toh YVA compound veng unit in amau hihtheih dandan a panla a, lampi puahphatna a nei uh hi a, social work neih hun ah tha leh zung senga panla vengsung mipite tungah Luaithang, President YVA compound veng unit in kipahthu gen hi. India sepaih panglui ex-servicemen te adingin sepna tamtak apply theih hi. Assam, Arunachal, Manipur, Nagaland, Sikkim, Mizoram, Meghalaya, Tripura, West Bengal, Andaman and Nicobar Island a sepaih panglui banah State Forest Department a semlui leh pension holder, ex-women employees of MoEF and CC te adingin sepna tamtak awng hi. Huaite ahihleh Soldier General Duty ah 70, Soldier Washerman ah khat, Blacksmith ah khat leh Tailor ah khat hi a. Hiai sepna lakna dinga lai poimoh tuamtuamte ahihleh PPO leh discharge book original, passport color giat, Aadhaar card leh PAN card hi a. 134 Eco Task Force, Village Gimni, Nameri National Park, Tezpur, Bhalukpong Road, Sonitpur District, Assam ah April 16, kum 2024 in document check, physical test, interview leh medical test om ding a. Thuchian zaw thei nuamte'n contact number 6901217205 leh 9885529438 ah thuzak theih ding hi. Paite Tribe Council, PTC, Block kua, Bukpi Block, Thanlon Block, Sinzawl Block, Tuivai Block, Singngat Block, Tuitha Block, Lungthul Block, Valpakot Suah Block leh Vangai Block te'n tuni March ni 23, kum 2024 sunnung dak 1 leh a kimin PTC Conference Hall Hiangtam Lamka press leh media kimuhpihin Paite mipite kiangah kizaksakna thupuan bawlin Joint PTC Block Press Release suahkhia uhi. Huaiah PTC Joint Block Press Release chih thupi zanga Paite mipite kiangah kizaksakna PTC Lanva Block, New Lamka Block leh Lamka Block in March ni 22, kum 2024 nia a bawl uh tungtang hilhchetna bawl ua. Huaiah PTC Block kuate'n Block thumte thusuah a theihpih louh ban uah pom leng pompih lou ahihdan taklangin PTC Constitution ah crisis om ziakin court case tanpha om a, Paite nam sung chidamna dia Paite Nam Reconciliation Forum, PNRF panlakna nungthuap ding uh ahihdan taklang uhi. PTC Block thumte'n PNRF phiat theihna ding rights a neih louh ban uah, PTC Block thumte'n PNRF phiat theihna ding rights a neih louh ban uah, Block thumte'n PTC General Headquarters talkaih thei vual hilou ahi chia, PNRF vai gen leh sak thuah saptuam, ABC, PCR, COC, Sabbath leh a dangdang banah Paite mipi consensus laka gen ding ahihdan taklang uhi. Nam sung chidamna dia unit te'n amau teltuam teng kia palai dia a guan zelna uh delegate system tutunga zat ahih louh ding, Block khat leh nih in kineisak tuam taka PTC General Headquarters Office ukkhum tuam om theilou ding a, PTC General Headquarters Office ahihleh Paite mipite ahi a, a ut peuhmahte'n chiklai peuh a pha thei ding uh ahihdan taklangin Paite nam damna dia thukhun suaikai a khesilsak a omte a kualam mahin PTC General Headquarters a zat uh phal nawnlouh ahih banah, PTC General Headquarters a ahihna uh zanga kal a suan nawnlouh ding uh, kalsuanna a nei uleh Block kuate'n pompih lou ding uh chia, hiai kizaksakna Block kua leh a nuai a unit te sik leh tanga thupuan ahihdan H Ginlianthang, Secretary, Bukpi Block, T Paukhansum, President, Thanlon Block, Khamsuanthang, President, Sinzawl Block, K Zamkholian, President, Tuivai Block, Mangkhankhup Guite, Secretary, Lungthul Block, Z Nangzamoi, Caretaker, Singngat Block, Khailam Guite, Vice President, Valpakot Suah Block, T Chinzamang, Secretary, Tuitha Block leh AK Manglangel, President, Vangai Block te'n Joint PTC Block Press Release ah suaikai uhi. PTC Constitution crisis om ziaka court case tanpha na om hi. Paite nam sung chidamna dia Paite Reconciliation Forum, PNRF panlakna ka nungthuap ding uhi. PTC Block thumte'n PNRF phiat theihna ding right a nei kei uh. PTC General Headquarter hiai Block thumte tai talkalh kaih theih vual ahi kei. PNRF, Vaigel leh Sakthuah saptuam EBC, PCIR, COC, Sabbath leh a dangdang banah Paite mipi consensus lak a gen ding ahi. I nam sung chidamna dingin unit ten amau tel tuam teng kia palai dia a guan sekna uh delegate system tutung zat hi kei hen. Block khat leh nih kineihsak tuam taka PTC General Headquarter Office uk khum tuam om thei kei ding a, PTC General Headquarter Office ahihleh Paite mipi a ut peuhmah ten chiklai peuh in a phak theih ding uh ahi. Paite nam damna dia thukhun suaikai a khe silsak a omte koi lam mah in PTC General Headquarter a zat uh phal nawn louh ahih banah PTC General Headquarter a ahihna uh zangin a kalsuan thei nawn kei ding uh, tuabang kalsuanna nei a neih uh leh kou block ten ka pom kei ding uhi. Hiai kizaksakna block kua leh a nuai a unit te sik leh tang in tang a thupuan ahi. H Ginlianthang, Secretary PTC Bukpi Block. T Paukhansuan, President Thanlon Block. Khamsuanthang, President Sinzawl Block. K Zamkholian, President Tuivai Block. G Ningzamawi, Caretaker Singngat Block. T Chunzamang, Secretary Tuitha Block. Mangkhankhup Guite, Secretary Lungthur Block. Khailam Guite, Vice President Valpakot Block. A K Manglangel, President Vangai Block. Lamka College Conference Hall, New Lamka, zan March ni 22 sunung dak 1 in SBI Financial Literacy and Credit Counseling Center makaih in Financial and Digital Financial Literacy Awareness Program nei in om hi. Hiai hun ah Lamka College apan sinsaktu, semtu banah college sinlai naupangte kihel ua. Huai hun Mangneikhop Touthang, Central Manager CRISIL in makaih in, T Chingzaman, Principal, Lamka College in vaidawnna thugen a, Thuamzamung Tunglut, LDM in Financial and Digital Literacy, Thuamzamung Tunglut, LDM in Financial and Digital Financial Literacy Awareness Program kineihna ziak tup leh ngimte genna leh pulakna nei in, Th Tunglut, FL Counsellor in Financial and Digital Literacy PP presentation pia hi. Huai hun ah MRB Assistant Manager J Haokip leh LL Khongsai, Manager PNB te leng kihel in Financial and Digital Financial Literacy toh kisai in thugenna nei ua. Hun tawp ah CRISIL Center Manager Mangneikhop Touthang in kipahthu gen in huai hun zou uhi. Christian Khanglai Pawl, KKP, Dumlan Branch in tuni March ni 23 in gamgi vengbit a om galhangte omna vei in meh ding sa pia uhi. Huai dingin KKP Dumlan Branch in amau khosung ah sum leh pai kaikhawm theih dandan a kaikhawm in bawng khat that in gamgi mun Lailoi Phai, Hengken, Dongzang, Lungngil, Leisan, Tuining, Kotnawm, M Phainawm leh Tiger Hills vei in meh ding sa pia uhi. Hiai hun ah Tiger Post ahihleh khua toh kizomlou tangtung a om gamgi vengbit galhangte'n amau nek ding buh leh meh kihuanna mun uh ahihmanin KKP Dumlan Branch in vehna a neih hun ah galhangte buh leh meh ding huansak in Pathian thu a kipawlkhawmna a neih ban uah an leng nekkhawmpih uhi. Gamgi vehna a neih hun ah Upa Damkholal leh Upa Lamuansang te'n galhangte adingin Pathian kianga thumsakna nei uhi. Zomi Students Federation, ZSF General Headquarters leh Highland in Assam Rifles kithuahpihna in tuni March ni 23, kum 2024 in Green Hills Resort Matamual Tam ah relief camp a om naupangte Dreamers Spring Outing leh Sports kithuah neihpih uhi. Highland in ahihleh Manipur ah May ni 3, kum 2023 apan tualgal ziaka sinlai naupang thuak kha leh relief camp a omte kithuahpihna din Dreamers Project kichi pankhia in, project in relief camp 36 ah sinlai naupang 600 kiangah siamsinna banah lam tuamtuam ah sinsakna pia in, huai din voluntary staff 50 nei uhi. ZSF General Headquarters toh kithuah in project in a huam khak siamsin naupangte toh tuni a outing leh sports kithuah a neihpih uhi a. Huai din Assam Rifles lam in relief center tuamtuam tawn in route nga zangin naupangte pi khawm in Green Hills Resort tan potung uhi. Green Hills tan naupangte kimtaka puak tung ahih uh toh kiton in turf sunga voluntary staff te'n roll call bawl in Highland lam apan Jessia Moi, Thangmawi makaih a hun saulou zangin Thonglunthang, Vice President, ZSF General Headquarters in thumna in hun zat ding latkhiakna nei hi. Hun zat sung Brigadier Michael D Souza, Commandant, 27 Sector Assam Rifles in leng a mun pha in etkhiakna nei a, kimawl patna dia kick off in kidemna tuamtuam pat in om hi. Kidemna din naupangte house li, red, white, blue leh yellow ah kikhen in voluntary staff te'n kaihuai ua, huai hun ah naupangte junior leh senior ah kikhen sawn in kitaitehna tuamtuam neihsak hi uhi. Turf ground ah kidemna tuamtuam a pai kawmin resort huang sung mun tuamtuam ah live painting, movie screening, arts and craft, fun time, singing and exploring chihte leng naupangte neihpih hi uhi. Dreamers Spring Outing leh sports kichi neihpih ahih hun uah naupangte nek leh dawn ding chi tuamtuam leng piak hi ua, naupangte'n leng hun zatna nuamsa in hiai bang hun bawlsak ZSF General Headquarters, Highland leh Assam Rifles tungah kipahthu gen uhi. Relief, relief camp, ka sai ta la. Relief camp a ka omna uh lha 10 val ahi ta in, tuchung hi ka pawtna uh a masapen ahi in, hitabang a thil a hun gon pe uh ZSF, Highland, Assam Rifle te chunga kipahthu ka sei nuam e. Tuni date 23 March ni khu in Spring Outing and Sport for Children in Relief Camp ti hi Highland te in, ZSF te'n a la sai a, zina hi Highland Group te hin tha 3 a ting ta keu hin relief camp 36 a i classes ho ka la lak nau, chapangte ka la kithupi nau. Zina hin exam hong chai toh kiton in Zomi Student Federations te hin chapangte outing na leh recreation program ti hi a hong sai pek ua. Amau hin tuni hin, tuni ni khu hin chapang 600 val zen relief camp 36 a pat in a hong khawm a. Zina chung chun, zina ziak a hin ZSF te chung leh Assam Rifles te refreshment toh transportation hong pukdok pek te chu leh CMO te chung in kipahthu ka gen nuam ahi. Thuthang lak tomte. New Bazar ah tu zingkal baihtakin a kipatna theih chianglouh mei in inn bangzah hiam kang. Tuni a ding a news ngaihkhiak uh hiai teng ahi. Ngaikhiatute na vek un om nuam leh mangpha.